Ketika itu pasti Fir'aun tak tahu. Ketika itu tuan-puan sekalian, pasti Fir'aun tidak menyangka 5 perkara yang Allah datangkan untuk menghadap, untuk menghadapi, ataupun kita kata sebagai cabaran yang harus dilalui oleh Fir'aun. Apa dia 5 perkara itu? 5 perkara itu, yang pertama ialah penyelamatan mereka dari kezaliman. Ini yang pertama. Fir'aun memang buat 5 perkara tadi, tapi takdir Allah, perancangan Allah, ketetapan Allah, Allah akan selamatkan orang-orang yang beriman. Allah akan selamatkan sebahagian daripada Bani Israel itu daripada kezaliman. Satu. Yang kedua, bukan sahaja Allah akan selamatkan daripada kezaliman. Dia macam ni ya tuan-puan. Cara, metodologi bagaimana kisah itu disampaikan dalam Al-Quran, selalu tuan-puan pada depan-depan permulaan, mukaddimah sebelum penceritaan, Allah akan jelaskan dulu apa yang akan didapati, apa hasil dia. Nanti cerita itu akan datang. Contoh, kalau cerita Nabi Yusuf, وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ, demikian kami akan memberi balasan kebaikan kepada orang-orang yang berbuat baik. Kemudian dilanjutkan cerita. Kita nampak daripada awal penceritaan, ni apa agaknya ni nasib orang baik ni, ya, ke mana nak dibawa, membuktikan bahawa benar Allah tidak akan biarkan orang yang buat baik. Jadi kita baca tu tuan-puan dengan semangat apa? Bila nak nampak pembuktian 5 perkara yang Allah sebut Allah akan bagi kepada orang-orang yang beriman berdepan dengan Fir'aun. Pertama, kamu akan diselamatkan Allah daripada kezaliman. Yang kedua, Allah akan jadikan mereka pemimpin-pemimpin setelah Fir'aun dan kaum. Allah akan berikan mereka pula, menggantikan Fir'aun untuk menjadi pemimpin-pemimpin. Dan yang ketiga, Allah janjikan untuk mereka mewarisi Mesir dan Syam. Yang Ustazah sebut ni, ini boleh rujuk tafsir Al-Munir. Ya, Allah janji akan jadikan mereka pewaris yang mewarisi bumi Mesir dan Syam. Padahal mereka ni siapa tuan-puan? Mereka adalah golongan mustad'afin. Mereka adalah golongan yang ditindas. Mereka adalah golongan yang anak-anak lelaki mereka dibunuh. Tapi ingat, akan sampai masanya mereka akan diangkat mewarisi bumi Mesir dan Syam. Yang keempat, Allah akan jadikan kekuasaan ada pada mereka di wilayah-wilayah yang banyak. Allah akan berikan. Dan yang kelima, Allah akan perlihatkan, Allah akan berikan, Allah akan hadapkan setiap sesuatu yang ditakuti oleh Fir'aun, Haman dan seluruh sekutu-sekutu orang-orangnya. Allah Maha tahu apa yang paling ditakutkan oleh Fir'aun. Setiap orang mesti ada ketakutan dalam diri masing-masing. Muslimat tengah takut apa sekarang? Takut Ustazah tanya soalan ke apa? Ya, setiap orang pasti ada ketakutan dalam diri masing-masing. Subhanallah, Allah Maha tahu apa yang Fir'aun, manusia yang paling bongkak, paling sombong, sehingga mengaku diri mereka, diri dia Tuhan. Ana rabbukumul a'la, aku adalah Tuhan kamu yang maha tinggi. Walaupun sampai tahap dia mengaku diri dia Tuhan, tapi Allah tahu apa yang paling dia takutkan dalam hati dia. Agak-agak apa yang paling dia takut? Dia takut ketika mana kuasanya dirampas. Dia takut kalau ada orang akan jatuhkan dia. Sebab itu dia tanya kepada para tukang-tukang ramal. Ini ramal ni tukang-tukang ramal zaman Fir'aun. Tanya tukang-tukang ramal, lama mana lagi aku boleh berkuasa? Macam mana dengan wilayah-wilayah kekuasaanku? Tiba-tiba ada seorang tukang ramal kata, akan lahir seorang anak lelaki yang akan menjatuhkan kamu.
Ada riwayat mengatakan memang Fir'aun itu sendiri bermimpi. Dia memang ada bermimpi. Ada riwayat mengatakan demikian. Tapi ada yang menyebut itu datangnya daripada ramalan tukang-tukang sihirnya, tukang-tukang ramalnya, macam-macam lah yang ada di istana Fir'aun ataupun yang dikumpulkan oleh Fir'aun. Dan ada yang menyatakan akan lahir seorang anak lelaki yang akan diberikan kekuasaan dan akan menghapuskan sama sekali kekuasaan tuanku. Macam itulah yang tukang ramal itu cakap kepada Fir'aun. Sebab itu hasil daripada ketakutan terhadap apa yang disebut oleh tukang ramal itu. Yang lebih besar ketakutan kalau nanti akan dimusnahkan, dibinasakan, dijatuhkan. Ya, bagi orang yang terlalu bongkak. Jadi sebab itu, sebab takut sangat tu, dibunuhlah anak lelaki yang ada. Carilah mana ada anak lelaki, bunuh. Sehingga ada yang menyatakan tuan-puan, takutnya Fir'aun buat macam ni. Setahun bunuh semua anak lelaki. Setahun lagi biarkan anak lelaki hidup. Tahun depan pula bunuh semua anak lelaki. Sebab duduk dalam ketakutan. Kenapa dia buat selang-seli? Ada tahun bunuh semua, ada tahun tak payah bunuh. Kenapa? Sebab dia berfikir juga, kalau bunuh semua anak lelaki, tinggal rakyat jelata, perempuan belaka. Ya, nanti siapa nak jadi hulu balang? Siapa nak jadi panglima tentera? Jadi dalam ketakutan itu tuan-puan, datang idea, okey, ada masa bunuh, ada masa biar. Kalau kemudian datang pula tahun bunuh, datang pula tahun biar. Punyalah duduk dalam ketakutan. Dan Allah Maha tahu ketakutan itu. Sebab itu apa yang Allah akan bagi, setiap inci ketakutan kamu, aku akan bagi apa yang kamu takut. Aku akan tunjukkan yang kamu akan menghadapi, berhadapan, kamu terpaksa lalui tiap satu yang kamu takut dalam hidup kamu. Masya Allah. Ini tuan-puan, orang bila berhadapan dengan kuasa Allah, orang bila melawan Allah, bukan melawan manusia sebenarnya, melawan Allah, ini memang hujung jatuhnya sangat mendukacitakan. Dapat tuan-puan, 5 benda yang Allah akan hadapkan pada Fir'aun, 5 benda Allah akan buktikan, Allah akan bagi pada Fir'aun. Ini disebut awal-awal surah, supaya kita bila masuk kepada cerita selanjutnya, tak lupa dekat dalam kepala kita, dalam hati kita, 5 perkara ini akan terrealisasi. Tapi cerita dia bermula daripada, kalau kita kata, daripada kecil sangat, jauh sangat lagi. Cerita tu bermula daripada kelahiran seorang anak lelaki. Itu kalau orang masuk panggung wayang tu, dia akan kata bila nak habis lah cerita ni. Sebab dia mula start daripada lahir tu. Nak bagi tahu, semua janji Allah pasti akan berlaku. Siapa yang sabar atau tidak sabar, menanti dan melalui prosesnya sahaja. Sebab kadang-kadang kita tak sabar bila kita nak tanam yakin dengan Allah ni, kita kalau boleh semua nak on the spot. Kita kalau sakit hati dengan orang tuan-puan, kita boleh sabar tak nak tengok balasan dia tu lagi selepas 30 tahun. Sanggup tak nak dengar macam tu? Ya? Kita kalau geram dengan orang, kan orang tu mulut jahat tuan-puan, asyik jaja cerita buruk pasal kita. Kita kalau boleh time-time tu juga, bagilah ya Allah sikit je, bagi sikit je, ulcer je lah, ulcer. Ya, maknanya tak adalah zalim sangat kita punya doa kan, ya. Kita nak bagi dia ulcer je, supaya apa? Supaya bagi rehatlah mulut dia. Oh ya Allah, mulut pagi petang siang malam agresif betul, bawa cerita buruk. Kita nak bagi dia rehat. Jadi doa kita pun taklah zalim sangat. Kita kata bagi rehatlah ya Allah, bagi ulcer je sikit. Ya. Kita tahan tak kalau ulcer tu setelah 30 tahun? Doa tahun 2018 dapat tahun 2038. Tak tahan. Kalau ikut perangai kita tu, biar kita doa pukul 10, pukul 11 dapat mesej daripada kawan kita yang mulut teruk tu, dia kata apa? Minta maaf saya tak boleh datang lah, ulcer. Masa tu kita akan kata, oh ya Allah, alhamdulillah mustajab doa aku. Itu ketidaksabaran kita menanti janji Allah.
Padahal tuan-puan jangan risau, orang buat baik pada kita dia akan dapat pahala, orang buat jahat pada kita dia akan dapat sesuatu yang sesuai dengan keburukan dia. Sama juga kita buat pada orang. In ahsantum li anfusikum. Kalau kamu buat baik pada diri kamu. Tak ada apa yang luput pada orang yang buat baik. Kalau kita kata, maksud saya buat baik dengan dia ustazah, saya tak dapat apa-apa pun. Tak. In ahsantum li anfusikum. Kalau kamu buat baik, sebenarnya kamu menyantuni diri kamu. Sebenarnya kamu menghormati diri kamu, nama kamu, kemuliaan yang Allah berikan kepada kamu. Dan kalau kamu buat tak baik, in ahsantum li anfusikum wa in asa'tum, dan kalau kamu tak buat baik, falaha, kembali pada diri kamu. Ya, jadi tapi kita nak yakin, nak sabar, itu kadang-kadang kita nak cepat tuan-puan. Lihat ya bagaimana Allah sebut 5 perkara akan aku bagi untuk melemahkan Fir'aun, yang akan dihadapi oleh Fir'aun. Tapi bermulanya ya perkara itu, nak nampak 5 benda tu, ini ceritanya, plot ceritanya bermula dengan baik, dilahirkan seorang bayi lelaki yang bernama Musa. Panjang lagi cerita ni tuan-puan. Sebelum nak nampak jatuhnya Fir'aun tu panjang, lama. Orang-orang yang sabar insya-Allah bersama-sama dengan yang kita kata janji Allah. Tapi orang tak sabar, dia tak boleh tunggu janji Allah. Ya, kelang-kelibut je hidup dia, huru-hara sebab tak boleh sabar dengan janji Allah. Ustazah bacakan kelima-lima yang kami sebutkan tadi, ada disebut dalam Al-Quran, suratul Qasas. وَنُرِيدُ أَن نَّمُنَّ عَلَى الَّذِينَ اسْتُضْعِفُوا فِي الْأَرْضِ وَنَجْعَلَهُمْ أَئِمَّةً وَنَجْعَلَهُمُ الْوَارِثِينَ. Kami nak jadikan mereka sebagai pemimpin, dan kami nak jadikan mereka sebagai orang yang mewarisi, orang yang mewarisi muka bumi ini untuk diuruskan dengan sebaik-baik jalan. Ayat yang ke-6, وَنُمَكِّنَ لَهُمْ فِي الْأَرْضِ, dan kami teguhkan kedudukan mereka. Numakin, kami akan teguhkan kedudukan mereka, orang-orang yang beriman. Walaupun dari sisi Fir'aun melemahkan, menghina, membunuh, memalukan, itu semua kerja Fir'aun. Tapi ingat, Fir'aun bukan berlawan dengan Nabi Musa semata-mata. Fir'aun bukan berlawan dengan orang beriman semata-mata. Ingat, orang beriman itu pembelanya adalah Allah. Ya, orang beriman itu dijanjikan pertolongan Allah. Wa numakkina lahum fil ard, kami akan teguhkan mereka di atas muka bumi. Wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma, kami akan perlihatkan kepada Fir'aun, betul-betul di hadapan mata Fir'aun. Azab itu, subhanallah kan lanjutan cerita itu sampai akhirnya, azab itu betul-betul di depan mata Fir'aun. Fir'aun, ini kau dah masuk cerita ujung lah ni. Ya, jenis orang malas-malas baca novel kan, baca depan, ambil belakang terus ya. Belakang ujung sekali apa dia? Fir'aun memang akhirnya depan mata dia azab. Dia nampak Nabi Musa dengan tentera Nabi Musa, dengan umat Nabi Musa, elok saja menyeberangi lautan, ya, elok saja. Tapi kemudiannya dia nampak bagaimana di hadapan matanya laut itu terbelah. Ya, wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun, sesuatu yang sangat mereka takut, mereka hati-hati, mereka paling cermat bab ini. Tapi ingat, wa nuriya, kami yakni Allah akan perlihatkan kepada mereka. Sekarang baru kita masuk pada ayat yang ke-6. Ini macam kalau tuan-puan tengok filem, tirai baru dibuka. Yang tadi tu nak cerita sinopsis, tirai dibuka. Subhanallah, ini mukjizat ya Al-Quran, kisah-kisah Al-Quran yang harus kita baca dengan, yang harus kita tadabbur dengan perasaan, dengan jiwa, dengan akal, dengan ilmu,
dengan iman, gabungan-gabungan itu menjadikan hidup tadabbur kita dengan Al-Quran. Kalau tak, baca sajalah Quran, baca, tapi tak tahu ke mana cerita, ya, ke mana iktibar, ke mana ibrah, semua tak tahu.